Thudol a han ta. Kino han ta. Ha? Om nge hi di om boy, olo lang the. Muka tong chu la wa. A thao ngen ne di. Bu ne di si si. Malun la. Ka kisel kit cho. Samsao pa. Lai lop si si ka kisu to. Buka ni pa. Buka chu koi man du ji hi ve ta ya. Kei jong ka du chu. A tui di he chu. Koi do vo. Khel do vo. A, hiti chun koi. Ka kikhel da. Ka kikhel no. Ka dian kichu kit ve. Buka du ho. Kei jong neo khat ga ni nge le. Mukbang. Buka mukbang ang bol. Hing di he, hin pha le, ta di he, giap di, kine thei pon te. Buka na sat dan chu. Samo. This is the buka hoi chita mo. Focus lo chung hola. Kati ne mar chu. Ka ki ka chu delete no. Ka delete ta le ka koi le. Program hi, thil le bung a kibung hi. Thil le bung ti chu akigel masa lou hi, ahi deh poi. Ahivanga chu birthday program hi, soda pada hi manpi ding tia hi kigel ahi in, ahivangin kilem thei lou, kilem thei lou, kum thah lang iti ahile, kum thah lang amang ding loi, amang lou ding loi, kim kit le. Ahi thei poi, tu chunga ahung suh pet pet uva hi, pasal ho sisi hung kikim pet ahi jeh chun, mi akhom neocha hin ga kibol mai mai hen lang, thil khat toh ga kikop le kiti a hung kibol hi. Din tah a bol ding kiti jong le phat, sum le pai um lou toh ahile phat hi aum thei hi. Akinong ngen chang jing nilhah an bol u ti akiti jong le, jing a in langa chin um loi aum kit le. Tu jingkah chan gei a chu kiboi chang nga ki um ahi, tu jingkah chu, bol dinga hung kiphatsah ham ham ahi. Kum 90, kum 90 lhinna le, kum 90 lhinna birthday chule thil tampi kop ding ahi. Ahinla, athupi pen chu kum 90 chan dama, i um thei jal uva, atu chate ho, tuson ho, hihen dang hiong le. Tichan gei a kum 90 kiti hi, maithu ahi poi. Eiho adang ho jouse jong kum 90 mu ding jong hi kitam lou maithei in, chujeh chun i gel a hile. Phat hi akilem pet pet a hi thil hi i man a hile, khonunga i lunggel phat a um chu i bulhit lou a hile, nung le ma le, chi ana kibol te le ti hi aum nom ji, chujeh a chu. Kisihna lou hel dinga, tu le chate a kham kham ho toh, tuni a hi, neh khom neo khat toh birthday cake hi ga bol ding kiti hin. Birthday cake jong amaho jong hi birthday jong ana het kha lou, birthday cake jong hi ana cut kha lou. Tua hi hile, amaho dinga kum 90 hi vanga apatna hung hi ding dan ahi in na. Chujeh a chu, tu le chate hung thanop tah in ahung pang soh kei uvin. Tu chunga hin koi koi ipi ipi a i pan hon jong ken jong, ka he man hi. Ei jong kin khat, insunga hi kin neocha khat akiti vanga akiman dinga hi hin. Akiman sih lou hin kei jong hi, in a ka um kha hi. Taona hi, an neh taona hi, upai, maicham toh. Midang kikou lou hi jeh chun na. Midang kou ding jong, akisei banga chu iga kou ding ahile. Kipa um e, Pathen in phat le phat koi pi in. Mihem hinkho hi Bible a kum 70, 80 ti chu hinkho kiti mai mai jong le. Kum 90 chan Pu jong Pathen in damna napeh jal in masan Pathen koma kipa thu sei le hi. Tabang hi, Haopun sei na ma chu kum 90 lhinna birthday khat hung kimang pan ahi. Ani veina vang chu lungthim kinem um ta. Kum 90 lang kiti chu tukum alhun le kum kit le i ti ke ta. Nang Pathen lamkul in chu. Chate ho jong. pate birthday na manpi ho hi kipapi um mong mong in. Hitabang hi koima po kimo bol lou lou in tuni nikho in kapu jong kipah le. Lam thil cheso gel a le lhasetna ding tampi um jongle, acheso hi ha lhaset ti ding tapon. Masanga mabana ipu chaten ikipana ding abol ho jong ikipapi a, ijong nom kipe jing ding ahi. Ti chu kaga seidoh nom ahin, toh kilhon chun keini jong imacha pe lou kani lhon pon, kum 90 lhinna birthday pon khat in silpi. Ahoi, apha jong hi pon, pa ka kipa. Nang pon ka pon dong o. Hichan kum 90 chan mang thei a Pathen in puijin masapen in kipa thu kasei in, kei jong neokhat kahung lhun til a pat na chun kapi le kapu hin eina lungset mama jing lhon in, hingle ma akichehseh jongle amani hi bu jong in a kihon kicha jong eina phal lhon lou ahi. Ban kapi vang vang chu nikhat khat vei jong hi kapi le kapu hi katoh ding tin sum kanei poi kati le, jan a hung kihou lhon a, kapi hi sum neipen, sum kanei poi kati le 2000 ahin chai. Amani hi kapi le kapu hi idalhah diu hi kana dat thei mong mong ahin, kei hi kana ngai in, kalhun a pat a eilungset lhon ahi jeh in. Kapi um lai jong chun khatvei beh kimanpi le kiti le imacha ana hithei ahin. Chu hinte ban le kanu in pon khat beh nana silpi teitei diu ahi ati jeh a chu kanu jong ahung bou beh hithei talou jeh a chu ka u neo chu kei jong pon khat kahin silpi lhon ding ahi. Hinkho hi igel a hile hin, nisa hung mo susu, mo thum thum dan a igel le chu, itia chu um jing ahi. Ahivang kei gel a hi, chu jouse hi birthday jong hi kei jong kagel khoh ham tile, koi dinga ipi ti ding kihelou, dinga ipi nati ding kihelou, ipi kati ding kihelou hijeh a chu birthday ho jong hi, tabang ho birthday ho jong hi kagel khoh ni hi, iti tabang te hi na, misit tabang a hi, ipi ham, farewell tai ba hi, mi hi igel a hile, mi hi lungset mo ding koimacha umlou, vetda ding koimacha umlou. La sim pa in, ithi nunga kingailut sanga damlai a kingailut apha jong ti tabang khu na. Hiche tabang khu ken kachepi. Ithi nung he ha ka ai kikah a, ha so jong thupi tah a kidopi jong le kana lou hi. Hiche tabang a chu birthday ho a jong kagel khoh na chu athupi pen chu chu ahi. Chujeh a chu kingailut tah a hinkho hi iman jing jing thei ding uva, chu hi birthday program jong kimang kahi jongle tua hi, kum 90 na a kilhinna a kimang hi thupi mong mong ahi. Midang kikou hi jongle, eiho chengse ikimu uva hile athupi mong mong ahi ti chu kahin seidoh hin tin, iti hile, sei ding dang bol ding dang um talou le, an neh taona le, maicham nga taona, uphai jong mang in tin, tin le, an neh ding ti chu, itin hung hi ding tan ahi chu, kei jong kakinoh mama jing in. Hoilai mun a kache u le kinoh ngen chang kahin, tua jong hi, min in call kit ding tan program sei ding kahi. Chu chu hin tin, kan phat jong le, atou thei chan chan, inop chan chan, ito diu hi mai inte, chu chu. Kei phat chan chu tan. Tuni phat na ngai teng toh, kei program mang thei dinga. Pathen in damna eipeh jeh uva, masan Pathen thangvahna kaga pe nahi. Numei hom tho kiti chu, insunga chet le, insung mite ho chu na vet u le, phamo sa mama uvin. Ahung valut uva, hiti bol ding ti ding umlou jeh chun khosa mama jeng. Nang nop le nop lou thu umpoi insunga. Ya, asei asei uvin, insunga chet le ding jong um thei pon, ati uvin. Insung mite ho chun ino no diu chun kei nop le nop lou thu u jong in. Amaho thun akinung in. Tia thu hi na kinei hin. Ken kanei nom a kahe la, kanei jong ahi poi. Insung mite hon agel diu chun an ngaito uvin. Nang khompi ding. Alen alal ti jong le hen. Nangho lungtia thet lou thei um pon tin, ichaget pi mama hi. Ho le na phai ati. Amaho ngaito chun an ho lou an ngaito uvin. Hitia chu hung kinei e. Hitabanga chu phat na kimang insunga hahsatna tamtah kinei a. Insung mite ho lungdonga, vaihom ho jong lungdonga. Insunga hung valut le kin le dong kinei jongle. Asep le ding umlou. Ahung khom, ahung u le nao ho. Na welcome ding um thei lou ahi ti chu numo asa ve. Amaho ni ti chun lunggel ngaitona anei. Tia chun hi akinei. Hitabanga chu hinkho namang thei akinei. Hahsatna tamtah akinei. Hiti chun tuchan gei hin, insunga hahsatna na kinei. Lunggel ngaitona ahi ding banga seilou thei jong akim poi. Hitabang chun hinkho kimanga, tuni phat na hi, hilai a ngaichan toh, kinikho mang thei dinga umnau hin kipa um kasa in, kalung alhai in kakipah in ahi. Ti chu ahi in tuni phat na hi, chomcha khat jongle. Lunggel ngaitona ho themkhat kaseidoh nom jeh a chu phat kahin nei. Lai in tung phat in, Haopu na seitan gam ma lei kou ding, ti le kou ding, en hung ding ahi, kati chu, ahi ding banga kikou doh thei lou, kibol thei lou ahi ti pa hi, ti van tung la hin, kave in. Ngailut chet kimin kagel in tuna phat na. Hiti men ding jong hi, ken kalung in kagel pha pon, Haopu in an gel in. Nilhah khat hi, nengcha toh seikhom un le, Haopu in. Cha ga lon khom hite, ati. Ala nengcha lon pu. Ka pute, ka pite ho jong kim a. Tamei mei a ti chu ti kingaito lou, an ti le. Neh khom nung kibol to ne. Hitabang chu ahi, tuna phat na kipah in. Hitabang a chu hinkho mang te kihi a chu themkhat. Insung umdan themkhat chu asei lou in tin. Ka phat man chen chu ta, okay. Taona namang ute. Ei ngailu jing, ei khoto jing, jing hatchungnung ka Pa Pathen, na lungsetna kidang behseh in Pa tuni nikho in. Mihem lunggel ngaitona in jong aphah jou lou, nikho kipa umtah neipeh uva. Tulha phat program thu amang thei nikho in namin theng kathang nakom kipa thu kahin sei e. Pa theng ka Pathen, ka Pau, loi khat dinga pu. Tuni chan kum 90 chan keiho simdol a. 90 chan damna hinkho napeh hi. Mihem ngaitona hepa loupi behseh avel in namin theng kahin thangvah e. Maban hinkho hepa. Keihon vang sot tah tah mala hen lang, ei umpi jing u hen lang, lungdon hahsatna ho kidong hen lang, ahilou le lungmonna lungngamna nei jing u kanom uvin ahi. Ahinla mihemte dei jouse chu nangma lunggel hipoi ti kamu uvin. Na Bible theng kavet uva ahile hepa, numei a hung pengdoh mihem hinkho chomcha bou ahi. Gentheina dimset in ati. Asei dih mama ding ahi Pa. Ka hinkho chomcha hi jong gentheina dimset tabang lam ahin jotna. Tuni chana napuiho najal in namin theng avel a kahin kipah thu kahin lhut uvin ahi. Nangma hiche namuchen nahin damna hatna hin pe ding napanpina kahin thum uvin ahi. Hatna kape thei pon, ahat ding kadei uvin. Lungthim chihna ijakai apoimo. Ijakai nangma hi sumjo nangma hin peto pe ding na koma kahung tao ahi. Ahinkho lampi nangman jopsau peh a, tu le cha ti ho kingaina hi jing theina nangma hinkho damna phat phat pe ding ahi ka taopi kit uve. Tulha pan hepa, kakipa na jal uvin maicham kan koi khom uvin, hiche ka maicham ho hi ka pau, ka pu a dinga mapana dam theina le hinkho nomna lungkipana, nanga kilhamon jongna hinkho aman theina, maicham hi ding na khut na kan bopsah uvin ahi. Lungmon na ka pe thei pouvin, ka lhamon thei pouvin, ama jong kilhamon a, chan chunga lung-oi theina kipana hinkho mang theina nangma lungsunga na lhagao theng na toh ding na panpina kan thum uvin ahi. Tulha phat in hepa, kipana jal in ankong ho kan kisem uvin, hiche ka neh ho, hi ka don ding ho ka tei nei. Ani ho jouse a dinga kipana, dam theina pan theina suhchet peh ding ka tao in ahi. Malam hinkho nangman nei puihoi to peh uvin, nei mapui to peh uva. Hepa, mihem in, ahet chan u le, ka ngaito a ka lungthim a um chan ka phondoh u hi. Akal val a hepa phattheina thalhengset nei koipeh ho jal a kipa thusei in. Hijeh a chu thisan mantam tah lhanu Pakai Jesu mina kahung tao uhi. Amen.